Maitei, che nde pehẽngue Walter Osmar amog̃uahẽ nde apysápe marandu py'amongetarã. Ne pytyvõramo ko tembiapóna rembohasami ambuépe ha reipotavéramo kóva rehegua katu rehaimi WhatsApp-pe 0976 46 17 41-pe. Ko Tupã Ñandejára rape rehe jaguatáramongo ho'ami ñande ári peteĩ tuicháva responsabilidad. Ñande ningo ñañehenói ñamyesakã hag̃ua pytũmbýpe ha'e hag̃ua luz en medio de la oscuridad. Ha ñanderehékena tojekuaa pe py'aguapy, pe mborayhu, pe mytuẽ consolación ha jajoajuve ko'ẽ ko'ẽ rehe pytũ porãmbáva rehe. Upéva ojekuaárã avei ñanderehe. Héẽ, tojekuaa ñanderehe ñande ha'eha hijos e hijas de Dios. Péro péva ndaikatumo'ãi jahypyty nañañe'ẽiramo ko'ẽ ko'ẽ rehe hendie. Ñañembo'e va'erã ha ñañeha'ã jajapo umi kuãipy mandamiénto ha'e ome'ẽ va'ekue ñandéve. Jaguereko vove joaju porã Ñandejára ndive heta mba'e ñaimimby hesakãmbáta ñandéve, avei ikatútama avei ñapytyvõ ambuépe. Cristo Jesús oheja va'ekue ñandéve ñane rembiaporãramo ñapytyvõ hag̃ua ambue ñane angirũkuéra térã ñane pehẽnguekuérape oñembojave hag̃ua Cristo Jesús rehe. Ha Cristo Jesús ndivengo ajépa jatopa pe vy'a añeteguáva. Ha'e ome'ẽ avei ñandéve pu'aka jaha hag̃ua tenonde gotyo, ome'ẽ ñandéve py'aguapy ha pe tekove ijapyra'ỹva, vida eterna. Jajerurékena ko'ẽ ko'ẽ rehe pe jehovasa oúva ichugui, avei pe mba'ekuaa sabiduría ñamyesakã hag̃ua pytũmbýpe. Ha el apóstol Pablo ningo he'i pe Filipenseguakuérape capítulo 2 ha versículo 14, 15-pe. He'i péicha, ehendumína, Haced todo sin murmuraciones y contienda, para que seáis irreprensible y sencillos hijos de Dios sin manchas en medio de la generación maligna y perversa, en medio de la cual resplandecéis como luminares en el mundo. Nde remyesakã va'erã ko pytũmbýpe che ryke'y che reindy. Aníke nderesarái pévagui, ha upéicha toiko Ñandejára tañanderovasa.